Nyan eu, deumi ureuëng droe lôn peungon lom. Hana troh watée lôn tôb laju-laju. Mungken seumeuntara ureuëng droeneuh ka neupeuhabéh watée untuk neuikuti siaran langsong nyoe. Akhé jih hana troh watée. Hana troh watée. Lôn cok sigoe treuk, meunyoe biet hana ureuëng diskusi, lôn tôb laju. Ha, ban, kru seumangat nyang ka tamong, tamong tadiskusi. Ka dua goe tôb lé. Nafis UJB, Doni Intria sedang menonton. Jadi, nyan lôn hargai, lôn peumulia ureuëng droe, lôn tamah lom. Lôn tamah lom. Ha. Seumoga beujeuet neudiskusi. Ha, nyoe tamong Teungku Munar. Nyoe phon tamong, mudah-mudahan bék na masalah karena baru tamong. Teungku Munar lé lôn cok. Ha. Ha, tidak bisa menambah tamu. Ha, pakon jeuet lagée nyan, biasa bisa. Ha. Teungku Rahmat. Teungku Rahmat tamong, ka jeuet. Teungku Rahmat jeuet sabe, luar biasa droeneuh. Nyan Teungku Munar. Tanya awak ahli IT. Ya, ka maté gamba lôn. Nyoe kon that buet ilap, nyoe brat that ilap. Itu je keudroe gamba nyan. Ha. Jaringan, ha. Jaringan, jaringan. Oh. Oke, lanjut Abah Harun, lôn tamah Humaira Roza nyang aktif-aktif sabe. Hana peue rab 10 jeuem jeuet peue urusan geutanyoe. Tu tapeumaté lé, tatamong lé, peunoh ureuëng peugah haba. Ada droe tapi. Ada droe tu. Jadi, Teungku Rahmat, seumoga na ureuëng deungoe, awai droeneuh tamong, bi peue na nyang peureulée neupeugah. Teungku Munar lé, Pak. Teungku Munar lé. Ha, göt. Teungku Munar, silakan peugah lé. Phon gab that. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Phon gab that tidak bisa menambah tamu. Orang ini tidak bisa bergabung karena masalah teknis. Nyan tulisan tu phon gab that. Kon lôn hana lôn cok. Lanjut, Teungku Munar. Lanjut. Nyang jeuet tamong tu. Nyoe le hana jeuet tamong tu. Gamba lôn hana. Jaringan, jih enteuk pihak keudroe lom, man. Oke, Teungku Munar, lanjut. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Alhamdulillah, terima kasih Gurée ka neubri keuseumpatan keu lôn bacut nibak malam nyang berbahagia nyoe. Ulôn ingin menyampaikan bacut hanya pesan dan kesan kepada seluruh bangsa Aceh kali nyoe. Soe-soe nyang deungoe, baik di luar nanggroe maupun dalam nanggroe. Nyang peureulée lôn peusan kepada seluruh bangsa Aceh bahwa saji, meunyoe kali nyoe tanyoe rakyat Aceh hana geutem deungoe peue nyang geupeugah lé Teungku Syeki nyoe, nyang geupeugah revolusi, nyang geugrak lé Teungku Syeki nyoe dan ka geudukung oleh syedara-syedara tanyoe ataupun panglima-panglima tanyoe di luar nanggroe, nyang biet-biet ureuëng Aceh ka beuneuek até, meunyoe memang beutôi-beutôi han geutem dukung, beuneuek até bangsa Aceh nyoe ka beuneuek até. Nyang contoh-contoh jih tapeugah lagée sidroe ureuëng kaya daerah gampông jameun na ureuëng kaya. Teutapi gobnyan gasien, gobnyan kaya kriet. Makna jih gobnyan na pernah geubloe Honda saboh, Honda Astra jameun, ka 12 thon, ka 15 thon ka geuék Honda, watée geutak igoe geutak icén. Watée geulakée idin ka maté. Nyoe meunan cit contoh jih bangsa Aceh. Ka 15 thon ka lagée nyoe ka diam, mata lagée-lagée thot, lagée-lagée thot. Hana geupike keu bangsa Aceh ukeue keubang. Keusimpulan jih peue Teungku? Meunyoe lagée nyan cit ka geugrak lé Teungku Syeki bangsa Aceh hana beusatu, berarti ka beutôi-beutôi bangsa Aceh ka beuneuek-beuneuek, beutôi-beutôi beuneuek até. Ya. Masalah pengkhianat hana payah tapeugah lé, mandum bangsa Aceh nyoe ka jiteupeue bahwa jih pengkhianat ka na nanggroe nyoe. Cuba geupeugah, pakon geupeugah lagée nyan, panglima-panglima nyang plueng dalam prang nyan, memang nyan hana payah tapeugah, jih ka deuh. Paléh panglima plueng dalam prang. Paléh di bawang geuboh mata gawi. Paléh di rakyat geuboh sinipat. Paléh di utôh geuboh sinipat, paléh di rakyat hana lé saboh pike. Bak lôn pike lagèe nyan lé Teungku, lanjutkan Teungku. Jroh, subhanallah, memang sangat beutôi. Nyoe ban dub ka maka pakon teubiet su-su lôn nyang kadang-kadang hana pantas lôn musu. Tapi kon lôn musu keu ureueng nyan, keu ureueng nyang beutôi-beutôi hana lé geupike teuhadap bansa. Nyang pike hana lôn kheun, nyang hana pike lé. Jadi nyan keuh nyang lôn peusampoe sampai lôn tanyong peu kheueh na di antara ureueng-ureueng nyang mantong, terutama nyang peuphèt-peuphèt, nyang peuhina-hina teuhadap ureueng nyang bergerak. Nyoe lôn yue tanyong, yue rumoh bak ureueng chik, yue tanyong, watèe nyan peue na geumeunikah peue hana, sampai troh keunan payah lôn kheun. Kenapa hana lé peubeudôh darah, malah peuphèt haba-haba nyoe. Lanjut, Teungku Rahman. Gèt Teungku Syeki. Saleuem mulia lé keu suaka politik nyang na i luwa nanggroe. Yo. Jadi meunoe Teungku Syeki. Geutanyoe nyoe, ya, udép beusapeue pakat, beusapeue kheun. Nyoe kheun dalam perjuangan jameun ka meunan. Ya. Jadi nyoe watèe tamuprang, berarti nyoe jameun berarti sibak rukok teuk ka merdeka. Sibak rukok teuk ka tapiep sama-sama sibak rukok. Ka meunan. Jinoe nyang cukup sedih geutanyoe bansa Aceh, nyang pertama that alat prang beudé jikoh, nyan termasuk salah saboh kesedihan dari bansa Aceh. Karena apa? Di patongan jibloe beudé. Lagèe ata Daud Beureueh bloe pesawat keu Iskandar, keu Soekarno, udah kheun keu Soekarno. Nyan ban. Meunan cit di bansa Aceh. Nyoe jinoe tabersatu, insya Allah geutanyoe jroh ke depan. Tameulakèe Aceh nyoe jitamong dalam ideologi Aceh Merdeka nyang ka geudeklarasikan masa 1976 oleh droe geuh wali nanggroe. Jinoe nyang harus tapeugah bacut Teungku Syeki, nyang na di luwa nanggroe, misalnya Arif Fadillah, Gurèe Rahman, Teungku Pulo Man Ramé, nyan Teungku Muhammad Hanafiah dari ASNLF nyoe. Jadi, geutanyoe nyoe, nyoe memang bersatu untuk tameulawan Indonesia nyoe, ya, insya Allah berhasil tarebut kembali Aceh nyoe. Bahkan di era kesultanan jameun, pengkhianat-pengkhianat langsung geukoh di kubur. Ka meunan, Gurèe? Ya. Ha. Karena dalam saboh riwayat pih, di masa Rasulullah, pengkhianat meunyoe meutuho lam masjid, masjid payah teut. Ya, betul. Nyan dalam saboh riwayat. Ya, nyoe Nyoe meunan cit geutanyoe di Aceh. Na pengkhianat di Aceh, wajéb lé di Aceh. Bèk lé na pengkhianat di Aceh nyoe untuk ya manfaatkan para syuhada jameun, para aneuk yatim nyoe untuk kepentingan jabatan droe, kepentingan kekayaan droe, kepentingan jak bloe moto droe. Sedangkan rakyat jinoe deuk-deuk droe. That jai. Keluarga-keluarga para syuhada, keluarga-keluarga daripada ureueng-ureueng awai nyoe, nyang baik nyang ka geutinggai geutanyoe daripada para syuhada nyoe sebenarnya cukup sangatlah penting untuk terjaga sejarah nyoe daripada jak peubuet lagèe nyoe terhadap rakyat. Nyan ban. Nyang peureulèe peugah bacut Teungku Syeki. Ya. Aceh nyoe salah saboh, aneuk bansa Aceh nyoe salah saboh nyang terlupakan sejarah. Pakon meunan? Tragedi Arakundo padum droe ureueng keureubeuen. Tragedi Simpang KKA padum droe ureueng keureubeuen. Tragedi Rumoh Geudong padum droe ureueng nyang terniaya. Tragedi Nagan Raya padum droe nyang ureueng terniaya. Tragedi Beutong Ateueh padum droe ulama nyang terniaya inan. Na diingat masa-masa lagèe nyan lé bansa, aneuk bansa geutanyoe jinoe? Sikit banyak jih hana, Teungku Syeki. Dit that-that nyang mengingatkan sejarah nyan. Bèk takheun sejarah keu era Sultanan, keu daerah DOM, keu daerah DI/TII, hana. Daerah 08 keu 2005, dit nyang mengenangkan sejarah nyoe. Bahkan tidak pernah memperingati lagèe tragedi Arakan Rock, jareueng that diperingati. Tragedi Simpang KKA, hana, hantom tadeungoe na diperingati. Tapi dengan na peringati nyan, dengan na suruhan dari suaka politik luar nanggroe, insya Allah kita bersatu, tetap kita teguh. Bisa merembuk kembali ideologi Aceh Merdeka nyoe. Tapi apabila tidak bersatu, kapan saja kita tidak akan bisa merebut kembali ideologi Aceh Merdeka nyoe. Yang terutama that-that adalah pengkhianat nyoe. Yang zalim nyoe terhadap rakyat. Nyan yang pertama that-that ilèe yang harus tapinah dalam bumoe Aceh nyoe. Karena apa kon? Aceh nyoe adalah nanggroe, nanggroe Serambi Mekah nyoe adalah nanggroe keramat di masa jameun di era kesultanan. Pakon jinoe nanggroe nyan jinoe hana lé dikeramatkan oleh aneuk bansa ka. Nyan nyang cukup lôn sayangkan, Teungku Syeki. Nyan ban. Nyoe pandangan lôn, Teungku Syeki. Woe suaka politik, lôn surukan suaka politik, lôn himbau kepada suaka politik yang na di luar nanggroe, Harif Fadilah, Gurèe Rahman, Sanad Tiro, dan lain-lain jih yang na di Denmark, di Amerika, di Kanada, di Australia, neutulông peusaboh droe untuk tarebut kembali ideologi Aceh Merdeka nyoe. Bèk lé aneuk bansa nyoe nyang ka papah nyang cukup hék jika bak dijalani kehidupan lawét nyoe. Nyan ban Teungku Syeki nyang pemahaman lôn dari nyan. Jadi jinoe yang harus takembangkan ilèe, yang harus takembangkan ilèe kiban cara tarebut kembali ideologi Aceh nyoe. Bèk jak peugah masalah lé bandera. Bandera nyan walaupun jibi harus peuék bendera merah putih, tapi bèk meunan. Saboh negara tetap satu bendera. Negara Aceh satu bendera droe awak Aceh. Bendera Indonesia satu bendera droe Indonesia. Nyan seharus jih meunan, Teungku Syeki. Ha, ban. Jadi ilôn nyang cukup lôn sayangkan keu aneuk bansa nyoe, Teungku Syeki, nyang ban ka dipelaku oleh penzalim-zalim nyang na di Aceh nyoe, mantong cit hana hiba terhadap lagèe nyoe. Seharus jih geutanyoe hiba pakon lagèe nyoe dipelaku aneuk bansa oleh zalim nyan. Nyan harus tategaskan kepada aneuk bansa. Kru seumangat aneuk bansa, neutulông puwoe kembali marwah Aceh, neupuwoe kembali keu peradaban Aceh mara kesultanan, mara di era DI/TII, di era DOM dan di era GAM. Neutulông bansa Aceh, neupuwoe kembali marwah-marwah Aceh. Bermartabat, peradaban, dan ke era kesultanan. Nyan mantong lé Syeki, lôn kembalikan keu droeneuh. Jroh Teungku Rahmat, sangat luar biasa ka neugerakkan saboh sejarah indatu geutanyoe. Memang indatu geutanyoe ka geupeuleumah sebagai bangsa nyang han geutem mengalah, menyerah, dan bangsa lamiet han geutem lé-lé. Ka geupeuleumah droe, geutem abéh nyawöng droe daripada jeuet keu bangsa lamiet. Nyan na lam sejarah dari masa ke masa sampai ke masa di bawah Teungku Hasan di Tiro. Le that peujuang-peujuang han geutem jeuet lamiet mendingan abéh maté droe daripada udeb di bawah penjajahan. Tapi uroe nyoe setelah icok MoU Helsinki nyoe ka saban-saban tateupeue, nyoe ka jitem jeuet keu lamiet, ka jisuet i luweue lom oleh pengkhianat nyan bangsa Aceh. Jadi, nyang ka beutôi lagèe droen peugah, Teungku Muhammad Hanafiah, lôn lakèe meu'ah han jeuet lôn peutamong, hana lôn tukon. Nyan merdeka nanggroe Aceh kheun Teungku Hanafiah nakeuh bangsa Aceh. Oleh sebab nyan, u mandum bangsa Aceh suwah beudôh untuk lawan keuzaliman dan lawan penjajah dan sarong jaroe nyan. Ya, jadi nyan bermakna penjajah dan pengkhianat wajib lawan. Nyan kheun peutuha ASF di Denmark, Teungku Hanafiah atau yang terkenal Teungku Hanif. Subhanallah, gobnyan aktif sabe. Hai peue gak peungon geutanyoe, meunyoe gobnyan memang hana that geupike keu bangsa. Karena nyan weueh keu bangsa, kemudian geutem meuhabéh watèe cit geudampingi geutanyoe. Subhanallah, teurimong geunaséh keu Teungku Hanif di Denmark. Nyoe subhanallah baru jeuet tamong Mustawali. Ha. Jadi nyoe kana syara geutanyoe keu Teungku Mustawali, tabi watèe, karena bèk le lôn nyang peugah haba, seumoga droe peugah haba beudikalon lé aneuk bansa beumeuwakili. Bèk dikira lôn haba-haba lôn tok. Nyoe kiban haba ureueng-ureueng droeneuh. Lanjut Teungku Mustawali. Good. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mandum keu rakan syedara mandum, baik pun di dalam ataupun di luwa. Jinoe nyang khusus jih nyang mantong aktif dalam menuju keumeunangan nyang ka ukeue dan mantong aktif dalam gerakan Aceh Merdeka. Jinoe nyang peureulée lôn sampaikan, na keuh bacut, walaupun berupa pendapat dan sekaligus masukan-masukan untuk mengikat erat persatuan hubungan silaturahmi tanyoe pertama sekali untuk tanyoe menghadapi nyang akan ukeue nyoe. Karena berdasarkan tanyoe nyoe, baik pun melalui live ataupun sekalipun melalui grup, memang setiap-tiap tanyoe peugöt saboh gerakan ka barang pasti le that macam cobaan. Na nyang cobaan rayeuk, na nyang cobaan ubit. Akan tetapi nyang akan ukeue nyoe akan leubeh brat lom mungkin cobaan nyang akan tanyoe hadapi. Akan tetapi bagi lôn, lôn harap sangat bagi tanyoe-tanyoe meumandum, rakan-rakan meumandum, bék na emosi, bék na tanyoe saling cela dan caci maki, taupayakan untuk bersatu kembali, baik pun nyang ka membenci tanyoe ataupun nyang ka menodai perjuangan nyoe, jika peureulée talakée, tabermohon-mohon jika peureulée berubah dan bertunduk jih kepada gerakan nyoe kembali. Ha, nyan nyang lôn harap sangat. Dan apabila taleungoe teuma, nyoe contoh lagée tanyoe nyang rakan-rakan tanyoe nyang mantong na di luwa. Bahkan ladum dipeugöt saboh persiapan, lôn pernah lôn deungoe sendiri kata-kata jih untuk kecaman kepada ureuëng nyang ka mengkhianati. Ui peugah, preh mantong, saboh saat, ha, akan diteurimong timah panas bak tangkurak jih peugah. Tetapi bagi lôn, lôn coba cit untuk peusaba. Aci neugusuk até bacut pakiban mantong sakét nyang ka dipeugöt até tanyoe, aci cuba saba. Keusabaran nyan memang ladum ureuëng peugah hana batas. Ha, na batas tertentu keusabaran nyan. Tetapi lôn kumeudoa bak Allah uroe malam, "Ya Allah, ya Tuhanku, beugeubri tanyoe keusabaran meumandum sampai tanyoe sukses." Nyan harapan lôn. Jadi maka lôn peuingat keu mandum rakan-rakan, sekalipun nyang ka teupeue lôn lakée meuáh mungkin seakan-akan lôn peurunoe, tetapi nyoe bukanlah satu peurunoe, hanya sekedar mengingatkan, arti kata peugoe-peugoe. Ha, meunan. Jadi nyang keu adak jeuet tanyoe beubeutôi-beutôi beujroh, ha, tanyoe tuju untuk peunakheun, untuk mendapatkan saboh rahmat daripada Allah, nyan keuh deungon cara tanyoe bersabar untuk menghadapi toh-toh nyang kira-kira mencaci, mencela tanyoe, ha, silahkan, hana masalah. Tapi nyang keuh, bersabar tanyoe, beutôi-beutôi bersabar tanyoe untuk menghadapi nyan. Nyan ban. Jadi, inan keuh mantong sekedar pembukaan jeuet takheun, lôn pulang kembali bak ketua. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam taala wabarakatuh. Lôn bri thée keu aneuk bansa bahwa uroe nyoe tafokus diskusi geutanyoe, tahimbau mandum bansa Aceh nyang di dalam maupun di luwa nanggroe supaya bersedia bergabung dengan Duta Sentral Revolusi Rakyat untuk taduek pakat dilée tahapan phon, taduek pakat dilée meusigom donya atau duek pakat rayeuk bak 6 uroe raya haji ukeue. Nyan nyang ka tatentukan tanggai, tapi nyan mandum insya Allah ketika mandum bansa Aceh mendukung, memberi support dan ikut bersama-sama, insya Allah akan sukses tagempar, tahebohkan, tapeugok-gok dunia, tapeugok-gok nasional bahwa bansa Aceh nyoe kon bansa lamiet. Ha, baik, uroe nyoe, teurimong gaséh ka jeuet lôn peutamong Teungku Hanif sebagai Ketua ASF di Denmark, nyang sabe geuikuti dan le that geubri masukan pikiran terhadap solusi untuk Aceh. Dan alhamdulillah, secara terbuka, gobnyan ka sangat seprinsip untuk gerakan People Power nyoe peureulée taadakan di Aceh untuk langkah mempersatukan bansa Aceh, baik di dalam maupun di luar negeri. Jadi, nyoe taserahkan mic atau watée kepada Teungku Hanif. Keutika ka selesai droeneuh peugah haba, kareuna nyoe bék di lôn nyang peugah haba buleue, neubi penerangan-penerangan di droeneuh nyang tujuan tadiskusi dilée untuk tapeusaboh bansa di dalam duta revolusi. Watée dan mic lôn serahkan bak Teungku Hanafiah atau Teungku Hanif di Denmark. Lanjut. Terima kasih. Bismillah. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Waalaikumsalam taala wabarakatuh. Alhamdulillah, mandum pujoe saboh Allah Subhanahu wa Taala, meunan cit seulaweuet dan saleuem saban-saban geutanyoe sanjung sajikan keu baginda Panghulée Alam Nabi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam. Jadi hana panyang lôn mukadimah, lôn meuintu ju bak awai. Kadang nyoe pih kon sigoe lé, ka karab tiep-tiep uroe Teungku Syeki geuhimbau supaya bansa Aceh nyoe tusoe droe. Watée ka tatusoe droe, ka tateupeue peue buet nyang harôh tapeubuet. Ka teuntée ban ka tatusoe droe, ka taturi teuh lawan, teuh musoh. Jadi, mungkin tanyoe uroe nyoe ka sama-sama deuh takalon. Mungkin dia hana tapeugah pih, ka geuteupeue. Cuma oleh sebab nyan, Teungku Syeki geupeugah sabe supaya bék teungeut geutanyoe diayun ngon janji-janji. Meuseu janji-janji uroe nyoe, janji dari janji keu janji, arti jih di pihak ureuëng tanyoe dibi janji lé Timu atawa lé Indonesia, awaknyan geubri janji lemah geutanyoe. Jadi han jeuet geupeunuhi janji nyan, kareuna nyan pih janji dari gob. Tapi janji-janji nyoe mandum ka lheueh dimeujanji sijiôh sigohlom, sigohlom keureubeuen bansa Aceh nyang cukup jak ka lheueh dimeujanji akan ibi Aceh nyoe otonomi khusus. Nyoe sigohlom jiôh keureubeuen bansa Aceh. Tapi sayang jih watée ka keureubeuen bansa Aceh nyang cukup that-that jai, peu kheueh nyan dari pihak ulama, peu kheueh nyan ureuëng awam, peu kheueh nyan teuntra inong atawa teuntra agam, ujong-ujong jih cok ata nyan cit. Nyoe di Helsinki nyoe jeuet malam paleng rayeuk. Masya Allah. Meuseu ureuëng nyoe peugah damé, nyan kon damé. Ha? Nyan kon damé, tapi meuseu peugah nyan menyerah. Isu ilue. Isu ilue. Lagée lam tih, perjanjian lam tih jameun. Nyoe sama-sama ka tateupeue. Oleh sebab nyan, watée nyang ka tateupeue, arti jih ka tatusoe droe. Watée ka tatusoe droe, ka tateupeue peue buet nyang harôh tapeulaku. Keuzaliman nyan, geutanyoe keudroe nyang harôh lawan. Keuzaliman di Aceh ka teuntée phon that bansa Aceh nyang na di Aceh. Cuma bansa Aceh nyang na di luwa jeuet geusupport, jeuet geubantu deungon peue mantong. Nah, contoh lôn peugah. Meuseu teujadilah, peue tapeugah, aksi nyang rayeuk. Nyoe ka teuntée di ureuëng luwa jeuet geusupport secara pikiran, bantuan dana, dan lain-lain. Tapi untuk geujak langsung nyoe mungkin hana mungkin trok. Hubong leubeh-leubeh meusti lagée lôn. Nyoe meuseu keuneuk woe keunan antara udeb dan maté. Tapi lôn hana pernah yo ata nyan. Dan lôn pernah lôn woe dan kon sigoe. Dan pernah peugah aksi terbuka demo di Simpang Ka. Pernah lôn peugah nyan. Ureuëng Aceh bék mabök ngon partai. Nyan mantong na video lôn. Mantong na bansa Aceh nyang peujak peujuangan di luwa nanggroe. Malah Subhanallah. Allahu Akbar. PBB. Allahu Akbar. Jadi bék teumakot. Meuseu memang ajai tanyoe bak uroe Jumat, hana isé bak uroe Minggu atau uroe laén. Meuseu memang ajai tanyoe bak FAI, hana isé bak uroe laén. Nyoe meunumat, nyoe geukheun meunumat ureuëng Aceh. Nawaitu tanyoe peue? Peue nyang tapeugah nyoe supaya jeuet-jeuet teudong huköm Islam di Aceh. Misalnya nawaitu, insya Allah, adik hana meurumpok bukon maté syahid, meurumpoklah pahala syahid. Lôn teupeu, yakin lôn, mandum teuntra-teuntra jameun nyan geutanom lam pikeran. Maka jih beuhe. Jadi watée ka geukalon nyoe salah, nyoe bék lé geudong bak salah, jeuet trét. Jeuet gisa. Subhanallah. Na surat taubah, ha, untuk taubat. Jadi, meuseu tatobat mantong tadong bakso nyang kon tobat. Jadi, gisa bakso mantong le that-that peuluweueng. Leubeh-leubeh uroe nyoe, karab mandum bansa Aceh nyang duek dalam sistem pemerintah nyang ada. Seubeutôi jih meuseu geutem, meuhambo jih tapeugah. Putra tapeureulèe uroe nyoe. Meuseu taneuk baikot Indonesia, dalam 3 minggu, sép péng mandum. Tapi pakon na nyang gohlom na, taharap lah. Luar biasa. Luar biasa. Beudesah bak até ureueng nyan mandum. Meuseu taneuk peugah barang ka ikoh, padum krek ikoh. Ngon péng otsus nyan, ngon péng per thon nyan, péng dana desa nyan, kapai ék tabloe. Tapi pakon 22 krek sapo lima lom. Jadi, uroe nyoe harus teumiki gata nyan. Dan uroe nyoe nyang that geuhimbau lé Teungku Syeki, na kheueh non-violent, hana dengan secara kekerasan. Tapi meuseu nyan hana meuhasé, nyoe bisa jadi dibeudôh ureueng. Meudiba teuparang, meunan lah kira-kira. Jadi, nyoe keukuatan saboh-saboh nanggroe na kheueh bak bansa droe-droe. Subhanallah. Allahu Akbar. Meuseu nyan hana, bèk na harab akan dijak si Mat Saleh jak peumeurdeka nanggroe tanyoe. Nyan hana tanyoe. Nyan na bak droe teuh. Jadi harapan lôn keu mandum bansa Aceh, peue keu teuntra, peue keu kon teuntra, nyoe mandum tanggong jaweueb saban. Jadi harus geuusaha untuk peuglah droe Indonesia dengan cara peue mantong. Beuna seumangat tanyoe, seumangat peujuang. Tapi uroe nyoe le takalon, peujuang ka jeuet keu peucundang. Nyoe cukup sayang. Beutôi, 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 beutôi. Nyoe paleng tasayang katanya. Peunggerakan-peunggerakan non-violent nyoe sabe-sabe di SNF, lôn keudroe, lôn useuha peue nyang jeuet lôn peulaku, lôn peulaku. Paleng kureueng lôn tanom ideologi bak aneuk-aneuk lôn. Karena lôn hana pernah teupike merdeka nyan lôn teumeung kalon lé lôn. Meuseu hana lôn tanom ideologi bak aneuk lôn, abéh lôn abéh ideologi. Jadi harapan uroe nyoe, nyoe beudôh geutanyoe mandum untuk tatulak keuzaliman, untuk tareubot Aceh nyoe merdeka. Meuseu keuzaliman mantong na, sarong jaroe mantong na di Aceh nyan, nyoe susah untuk tacok merdeka. Karena uroe nyoe sistem Indonesia dipeupok sabe keudroe-droe. Nyoe keu lagèe nyang ka dipeugah di Aceh uroe nyoe. Nyoe perdamaian dari segi siblah pihak ureueng kalon, nyoe saboh keumeunangan. Tapi meuseu lôn kalon kon keumeunangan. Nyoe cukup raya rugoe. Saboh lôn peugah rugoe, beudé ka ikoh. Keudua, deungon na perdamaian dari segi dipeulé keucamatan. Watèe le keucamatan di Aceh, le lah pos-pos penjagaan awaknyan. Karena menurut hukum Indonesia, dalam saboh keucamatan dua boh kantor pertahanan. Saboh Koramil, saboh polisi. Nyoe keuh nyoe nyang dipeudong. Nyoe keuh nyoe nyang paleng rugoe di Aceh. Jadi keukuatan merdeka nyoe na kheueh bak jaroe bansa Aceh. Kamoe di luwa nyoe cuman jeuet meupeusampoe keuinginan ureueng droe di Aceh. Dan yakin lôn keuinginan ureueng droe na kheueh merdeka, kon peulaén. Maka jih sampoe uroe nyoe mantong tapeugöt aksi-aksi, baik tingkat lokal, nasional, sampoe internasional. Lôn teupeue, yakin lôn, ngon ureueng droe merdeka pisah dari Indonesia. Adi ék bendera, ék bendera sah, bendera Aceh merdeka. Kon bendera dalam provinsi. Kon bendera bagian nanggroe bagian. Nyoe ureueng muphom. Bèk sang-sang teuka ék bendera yub merah putéh nyan ka merdeka, kon. Bendera ék apabila jiék pih, nyoe teutap tanyoe harus tatundok dalam Undang-Undang 45. Saban siat. Hana beda. Yes. Jadi beumuphom nyan. Uroe nyoe meuseu na rencana peumeunang partai. Partai peue nyang keuneuk peumeunang lom uroe nyoe? PNA ka lheueh berkuasa di Aceh. PA ka lheueh berkuasa di Aceh. Tapi gara-gara dua boh partai nyan, maté bansa Aceh. Saboh contoh, Teungku Cagé, peue sabab? Jadi bèk lé peubangai lé ngon partai lé pihak-pihak dua lhèe droe ureueng. Dan tateupeue uroe nyoe, ulèe-ulèe partai nyan nyang peugah bak tanyoe jameun boikot pemilu. Cok tong syaitan nyan beuh. Pakon pakon ureueng nyoe ka ureueng nyan ka peukong deh? Karena péng. Perjuangan nyoe kon ngon péng. Perjuangan nyoe ngon até. Ngon nawaitu, putra nawaitu droe, pisah pada Indonesia supaya teudong huköm Islam nanggroe Aceh. Nyan tujuan tanyoe. Meuseu huköm Islam idong nanggroe Aceh, maka makmulah bansa Aceh. Leubeh daripada Brunei. Pakon geupeugah lé wali leubeh daripada Brunei? Hasé nanggroe tanyoe leubeh le daripada Brunei. Nyoe beumuphom ureueng tanyoe. Bèk mangkai jok péng dua T sang-sang ka jai that. Meuh icok meuton. Gèh icok hana teu'oh peugah pih. Putra hana hasé, hana hasé di bumoe tanyoe. Tapi pakon murat-marit nanggroe tanyoe? Karena sistem kon sistem nyang lagèe tapeureulèe. Merdeka lé sigoe, Teungku Hanafiah. Merdeka! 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 Yakin bak ureueng droe. Merdeka hana. Insya Allah, insya Allah. Na kheueh ateueh idin Allah, ateueh usaha dan doa bansa Aceh. Göt meunan, terima kasih. Neulanjut ilèe, bah lôn deungoe ilèe, bèk panyang that lôn peugah. Kru seumangat keu mandum nyang ka tem teuka. Subhanallah, luar biasa. Nyan pendidikan politik yang sangat jelas, akurat, dan bisa diuji kebenarannya. Lôn ulang bacut teuk untuk lôn peutajam lom bahwa ketika peue nyang ka teujadi dalam MoU Helsinki nyan adalah saboh bukti berarti perjuangan Aceh merdeka nyan ka dikoh rampang habéh. Arti jih geutanyoe kembali kepada NKRI. Dan di dalam saboh hukum negara, hana dua boh hukum nyang berlaku. Na kheueh dalam saboh negara, berarti saboh hukum berlaku dari pusat sampai u provinsi. Hukum negara Indonesia, karena Aceh ka menyerah, maka hukum yang berlaku di Indonesia na kheueh Undang-Undang Dasar 1945 ngon Pancasila. Jadi, sinan ka diatur u mandum pelaksanaan kenegaraan nyang na di provinsi-provinsi. Jadi, meunan cit untuk lôn peutegas lom, lam saboh negara hana dua bendera, saboh bendera. Na kheueh lam negara Indonesia, berarti bendera merah putih. Pakon kemudian geutanyoe, Wali Teungku Hasan di Tiro, ingin geuperjuangkan Aceh nyoe beudaulat kembali, bahwa ingin takibarkan bendera bintang buleuen saban simbol negara lagée negara-negara gob, kon dimiyueb negara gob laén lom. Berarti teuglak teudong sebagai teupula, sebagai simbol negara, ya saboh bendera, dan tajalankan hukum droe teuh deungon hukum lagée nyang ka pernah dijalankan oleh para sultan-sultan di masa awai, yaitu berdasarkan Al-Quran dan hadis. Jadi ketika uroe nyoe geupeugah lam MoU Helsinki na undang-undang berdasarkan MoU Helsinki dan UUPA, nyan adalah saboh bentuk pembodohan. Nyan adalah saboh bentuk tipée, tipée ateueh menyerah bansa Aceh dalam MoU Helsinki, maka nyan kheueh alat untuk disambung tipée-tipée bansa Aceh nyang ka dikoh-koh beudé hana itong jaweueb teuntra agam teuntra inong, dan nyang ka dibubarkan TNI agam TNI hana itong jaweueb, dan kemudian awaknyan dimeunari-nari ateueh peunderitaan bansa Aceh dan TNI agam TNI inong deungon janji-janji palsu. Nyan nyang lôn peuteugas bak ureuëng droeneueh, pakon kemudian lôn meuhabéh watée, dan rakan-rakan laén meuhabéh watée, dan Teungku Hanif nyang lôn kalon jeuet keu saksi mata lôn sabe, geumeuhabéh watée baik di luwa maupun di dalam, lewat YouTube, lewat siaran langsung. Asai na watée sabe hadir. Pakon? Nyan bukti nyata mantong weueh geutat-that keu bansa. Bukti nyata nyan dalam badan, dalam até, dalam ulée, hana laén lam pikeran gobnyan bahwa Aceh wajéb keumbali keupada lagée dalam seujarah Sultan Iskandar Muda jameun. Keutika uroe nyoe nyang ka teujadi lagée nyoe, maka bagi bansa Aceh nyang keuturonan Aceh asli, bagi bansa Aceh nyang keuturonan ulama, bagi bansa Aceh nyang keuturonan sultan, hareuem bagi bansa Aceh geuteurimong pengkhianatan-pengkhianatan lagée nyoe rupa. Maka dasar nyoe kheueh wajéb bagi bansa Aceh nyoe lakée pertanggungjawaban kepada pengkhianat-pengkhianat nyang ka jipeutamong Aceh Merdeka dalam ideologi Pancasila dan Undang-Undang Dasar 1945. Nyoe kheueh dasar. Allahu Akbar. Setelah 17 thon ka dimeunari-nari ateueh pembohongan, pembodohan, peunipée-peunipée, ulungan, maka uroe nyoe wajéb bagi pejuang-pejuang kembali berjuang lagée awai dengan catatan, dengan cara yang bermacam-macam ragam. Uroe nyoe nyang jeuet takeudepankan setelah 17 thon, hana sistem negara, hana lé teuntara, hana lé beudé, hana lé struktur-struktur negara nyang ka geubeuntuk wali, maka bagi geutanyoe nyang na ruweueng cok deungon keukuatan rakyat ilée, tapeusaboh bansa ilée, bahwa tapeutrang bak donya, tapeutrang bak nasional, tapeutrang bak bansa teuh, bahwa bansa Aceh nyoe geumeusumpah han geutem jeuet keu lamiet daripada bansa laén. Lanjut, dan lôn seurahkan, karena menurut lagée janji lôn, lanjut bék lôn lé nyang peugah haba panyang, tapi teutap setiap ka lheueh neupeugah haba lé droe, meunyoe na peureulée lôn peuteugah, teutap lôn peuteugah cit bacut. Oke, lôn seurahkan bak Teungku Rahmat kemudian. Yang sangat penting diskusi nyoe geutanyoe takumpolkan mandum keukuatan rakyat, duta-duta nyang mantong meudarah bansa untuk tahimpun, semoga bék sampai gagal kali nyoe, bék na nyang dipeusalah sidroe dua droe. Lanjut, Teungku Rahmat. Ya, Teungku Syeki. Salam peumulia lé keu Teungku Hanif. Subhanallah. Jadi meunoe, jadi lôn tangkap bahasa Teungku Hanif BO tentang kejayaan Aceh di era kesultanan. Jeulaih geupeugah inan, berarti majunya Aceh di era kesultanan adalah masa kejayaan kesultanan. Jeulaih geupeugah. Dengan membentuknya Khalifah Islamiyah, pakon jinoe nyoe teupeue lé keu negara Turki, BO, meungai ho sejarah bacut lé nteuk, biar na muphom. Jadi teupeue keu Turki, pakon di masa sebelum Recep Tayyip Erdogan, Turki nyan adalah liberalisasi. Tapi jinoe Turki nyan sudah sangat-sangat merdeka jih. Pakon? Karena awaknyan solid untuk membangun kekhalifah Islamiyah dengan na Islam, dengan na agama, dengan na geupeugah syariat Islam. Insya Allah Aceh akan berhasil lagée Turki. Insya Allah lebih daripada Turki, karena hasil daripada Aceh, gas alam, minyeuk, meuh, batu bara, segala macam nyang dari hasil alam. Mungkin insya Allah tabangun Aceh lebih daripada Singapura, lebih daripada negara-negara lain. Walaupun negara Aceh nyoe ubit. Tapi insya Allah, meunyoe meunan Syekh Ki, Teungku Hanif dan gurée nyang sidroe teuk nyang na di ateueh, nyang lôn harapkan dan lôn harap sangatkan kepada suaka politik, aktivis Aceh, ulama Aceh, kepada umara Aceh, kepada aneuk bansa Aceh, neutulông dan neupeusaboh droe untuk kembalinya maruah Aceh, kembalinya Aceh nyoe kepada masa era kesultanan, untuk tapuwoe kembali jih bendera Aceh nyoe beuteugleng dalam suatu negara nanggroe Aceh Darussalam. Insya Allah, Syekh Ki, mudah-mudahan geutanyoe dengan bersatu, geutanyoe tetap bisa berjalan dengan yang tainginkan, karena saboh-saboh bansa nyoe jeuet saboh bansa karena bak aneuk bansa. Nyoe nyang item nyoe berarti insya Allah dunsanak nyang na di Aceh ataupun manusia-manusia zalim nyang na nyang geupeunderita rakyat Aceh nyoe, mudah-mudahan jaweueb ateueh penderitaan para syuhada nyang ka geutinggai geutanyoe. Bék jak peubloe nan wali, jak peubloe nan para syuhada untuk kepentingan pribadi ureuëng nyoe. Nyang kaya-kaya laju, nyang gasien-gasien laju. Nyan ban. Jadi nyang peureulée peugah bacut teuk Syekh Ki, untuk memajukan Aceh adalah para niet geutanyoe adalah maté aneuk bansa, kembalinya merebut ideologi Aceh Merdeka lagée geudeklarasikan di masa 1976 di Bukit Halimun, 4 Desember oleh droe geuh wali. Insya Allah, mudah-mudahan aneuk bansa nyoe beumeusatu dan suaka politik beugeutem beusatu ngon aneuk bansa Aceh. Mudah-mudahan Aceh adalah nanggroe peradaban, kembalinya syariat Islam Aceh dengan bingkai merebutnya kemerdekaan kembali, ideologi merdeka. Meunan, merdeka. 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 Subhanallah, sangat luar biasa. Ternyata asai nyang tapeugah darah Aceh hana iplueng haba. Rak tapeugah meunoe meudeh, ata haba nyan geutanyoe han ék taduek lam peunjajahan. Nyan jih inti. Meunyoe nyoe ka kondisi Aceh di bawah penjajahan dan pengkhianatan, berarti ho di bansa Aceh nyang laén? Meunyoe memang bansa Aceh saban seumike, beudôh meusaboh droe dilée mandum, lagée harapan nyang na di dalam siaran langsung malam nyoe. Dan tiep malam akan tapeugét siaran langsung, nyoe tatamah ideologi-ideologi, pendidikan-pendidikan politik ideologi. Kon tapeuduek pendidikan politik partai, hana. Nyoe pendidikan ideologi untuk takembalikan semangat bansa Aceh, untuk geuteupeue droe, maka ketika uroe nyoe udeb dihadapkan kezaliman kemungkaran, wajéb bagi bansa Aceh tameusumpah laju geutanyoe nyoe kembali berjuang dan tausé para penjajah dan pengkhianat bék sampai merajalela di Aceh. Oke? Dan kemudian nyoe keu lagée diskusi nyang lôn harapkan meuatô, beumadat, beumadab, dan geutanyoe tamita solusi. Seumoga ukeue nyoe bansa Aceh dilée saboh sisi beugeutem geurakkan keukuatan rakyat bansigom donya, karena geutanyoe nyoe istilah awak ASF, geutanyoe gerakan non-violent. Jadi hana deungon gerak-gerakan kekerasan dalam segala bentuk kekerasan. Karena nyoe dilindungi oleh hukum internasional dan nasional. Jadi baru talanjutkan perjuangan-perjuangan hak-hak laén dengan cara-cara laén setelah memang sigoe geutanyoe nyoe tapeuleumah lé bak bansa tu, bahwa ureuëng nyoe bansa ka meusaboh keumbali ban sinsab lagée doa. Oke, lôn seurah keumbali bak Teungku apa? Mustanil apa? Teungku, ya, sidroe tu lah, Teungku apa nan? Mustawali. Mustawali. Oke, lanjut Teungku Mustawali. Meunyoe ka lheueh, teutap jok lé beurah. Ka selesai, jeuet yue tamah closing. Nyoe ka habéh watée abab. Yue closing bak Teungku Hanafiah sigoe teuk, dan tatup laju. Singoh tasambong lom. Abab nyoe ka 2 jeuem. Lanjut. Jroh, jroh. Oke, lôn sambung bacut teuk, kan, dalam hal nyoe, bahwa tanyoe nyoe ka jelas-jelas pertama sekali untuk tatarik umat kembali bak jalan perjuangan, supaya nyang ka sesat nyan beukeumbali jih bak perjuangan, nyang memang mantong darah pejuang, maka beusabarlah untuk menghadapi kecaman-kecaman dari baik pun di luar ataupun dari dalam sekalipun. Cuman pakriban cit, na rakan tanyoe dari luar, contoh jih, mungkin lagée Bang Teungku Hanafiah mungkin turi deungon Abang Muhammad Nasir. Jadi di gobnyan, sebenar jih memang 100% gobnyan di dalam gerakan nyoe mantong, dan bahkan gobnyan jinoe untuk dijadikan sebagai utusan yang penyambung acara daripada gerakan tanyoe awai. Gobnyan selalu jak saweue-saweue u, peue nakheun, meurakan ngon grup anggota PBB. Gobnyan kadang-kadang gobnyan di Jenewa, kadang-kadang gobnyan di Helsinki, pernah cit gobnyan di Kanada. Jadi meunan cit Bang Asnawi Ali. Bang Asnawi Ali nyoe gobnyan jinoe ka jeuet keu reporter. Apabila tanyoe singoh memang meuhase tanyoe gerakkan pada 6 uroe raya, insya Allah mungkin Bang Asnawi Ali akan meliput deungon, peue nakheun, deungon reporter gobnyan. Jadi nyang keunyan sekedar info bacut dari lôn. Semoga bermanfaat untuk tanyoe mandum. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Subhanallah, Mustawali, ateueh harapan droe, nyoe memang harapan geutanyoe, semoga bersinergi geutanyoe bansigom donya, mandum lapisan. Meunyoe geutanyoe hana tameusaboh droe, meunyoe hana geutanyoe beutôi-beutôi tapeuseulamat bansa oleh geutanyoe, maka ketika taseurahkan bak pengkhianat, sampai meurajalela, sampai kiamat Aceh meusambung-sambung pengkhianatan nyoe. Maka wajib bagi tanyoe tapeukong keukuatan rakyat ilée, semoga jeuet tapeutrang keumbali bala peusoalan Aceh nyoe hanjeuet lé taseurahkan bak pengkhianat dan bak penjajah, ingin talakée keutegasan, keupastian, semoga bansa Aceh bék lé keunong tipée-tipée sepanjang masa. Oke, lôn pike watée ka habéh, tinggai tayue close bak Teungku Hanafiah. Sekalian harapan lôn dan harapan kamoe nyang na di nanggroe, semoga beuneutamong saboh himbauan pasti terhadap gerakan nyang ingin taduek pakat ilée. Kon langsung revolusi beuh, taduek pakat ilée. Jadi bék enteuk salah pengertian. Bak 6 uroe raya nyan duek pakat lé mewakili bansa Aceh, baik mewakili dari ASF, mewakili dari Yusra Habib, mewakili dari Gurée Rahman, mewakili dari Musanna Tiro. Nyan takalon soe nyang bersedia mewakili-mewakili. Teuntée hana mungkin, mungkin ureuëng luwa nanggroe jak keunoe, atau meunyoe mungkin hana masalah, nyang tamaksud mewakililah ureuëng-ureuëng nyang na di dalam nanggroe dan mewakili himbauan-himbauan jih. Lanjut, Teungku Hanafiah, closing. Göt, terima kasih. Lôn pike hana leubeh panyang nyang harôh tapeugah. Teuma nyang payah taingat sipu, bék pernah sabe tapike lé tapeubuet nyoe merdeka, atawa nyoe tapeubuet cukôp raya nyan merdeka, bék. Pakon lôn peugah meunan, enteuk keucewa deh. Geutanyoe meunan cit, watée ka tajak kantô PBB nyan, nyoe kon berarti lé tawoe inan merdeka nanggroe keuh. Tapi meuseu merdeka, alhamdulillah. Oh, betul. Itu hanjeuet ta apa kan, harapan nyang cukôp rayeuk, kemampuan ubit, untuk hana meureumpok, kecewa tanyoe. Jadi, meuseu perkara buet perjuangan nyoe, nyoe sabe bék putôh-putôh sampoe Aceh merdeka. Lagée nyan seperti jih. Peue mantong na momen tetap tagrak. Peue mantong na momen tetap tagrak. Peue keuh nyang jeuet tagrak secara terbuka. Maupun kadang na buet-buet nyang harôh tapeubuet secara tertutup atawa payah tapeubuet malam uroe deuh. Jadi na buet langsung, na buet nyang payah tamusong-musong. Nyoe teupulang bak kemampuan sidroe-droe ureuëng, bak keberanian sidroe-droe ureuëng. Óh lheueh nyan peue nyang geuhimbau lé Syeki nyoe, nyoe nyang ka tadeungoe saban dan lôn pih yakin dan tameulakée pih memang beutôi lagée meunan. Nyoe kon lah keupeuntengan Teungku Syeki. Na kheueh keupeuntengan bansa Aceh. Jadi oleh karena nyan, jak tanyoe saban-saban, tasupport, Allahu Akbar. Sehingga meuhasé buet nyoe. Jadi lôn kira lagée nyan. Nyoe pih trok tahap phon nyang geupeugah untuk leubeh kureueng meurumbok atawa muafakat, óh lheueh nyan barulah peugét aksi. Nyoe ka teuntée watée tapeugét aksi, tangieng momen, momen peue nyang leubeh cocok untuk aksi nyan. Watée lheueh nyan ka sigoe hana meuhasé dan kon lôn yakin hana meuhasé, tapi memang harôh tapeugét lom, tapeugét lom, tapeugét lom, sabe-sabe, sabe-sabe, sampoe Aceh nyoe meuhasé. Jadi bék na pernah, peue ikheun basa inan, pernah hék atawa leulah. Kamoe hana pernah leulah inoe, sabe meutem, peue mantong nyang jeuet peulaku, peulaku, peue keu tingkat nasional sampoe internasional. Jadi harapan lôn keu mandum bansa Aceh, peue keu nyan di luwa nanggroe, peue keu nyan di Aceh, nyoe harôh geubeudôh. Peue keu geuhnyan secara pribadi, atawa secara saboh lembaga, atawa badan, atawa organisasi, nyoe harôh jeuet geukeureuja saban, ho mantong rot nyang jeuet takeureuja saban. Jadi lôn pike meunan hai peunutôp ka teuntée bak Teungku Syeki tajok karena geuhnyan buka leubeh jroh jih geuhnyan nyang tôp. Terima kasih keudua rakan nyang ka meusapat dan meunan cit keu mandum publik nyang ka geukalon live geutanyoe nyoe. Nyoe kheueh rasa tanggong jaweueb geutanyoe tatem keureubeuen masa, tatem, peue kheun, keureubeuen harta. Nyoe ka teuntée han sép ngon masa mantong, han sép ngon pikeran mantong, ka teuntée peureulée harta cit. Han meunurot keumampuan, nyang na keumampuan 1000 geujok 1000, nyang na keumampuan 1 juta geujok 1 juta, nyang na leubeh geujok leubeh. Dan harapan sipu keuangan nyoe beujeulaih. Karena peusapat péng, sistem peusapat péng nyoe, nyoe ka lheueh jameun, cukup jai. Meuah cakap tapeugah, awai keudè peujuangan, keudè reuncit peujuangan, dudoe jeuet keu keudè pribadi. Nyoe bék lé na tamnyan. Jadi meuseu nyoe paih beutôi tapeubuet, watée keudua keulhée nyoe lancar sabe tapeubuet. Nyoe cukup penting, sensitif that peukara péng. Ha, gét meunan, teupulang keu Teungku Syeki dan geutôp beserta karena geuhnyan nyang buka, nyan lôn pike leubeh muslihat geuhnyan nyang tôp. Terima kasih, lôn akhé kalam, wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Merdeka nanggroe Aceh! Merdeka! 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 Subhanallah, masya Allah, tabarakallah. Lôn sangat terharu mandum nyang disampaikan oleh ureuëng droeneuh. di dalam grup, lôn hana meutetesan air mata. Karena teuingat nasib keuadaan Aceh uroe nyoe, rasa jih hana teungeut taéh, kon hana teungeut karena deuk pruet droe, kon hana teungeut taéh karena geutanyoe hana keukayaan droe. Tapi leubeh daripada nyan, karena harkat martabat bansa Aceh nyoe leubeh rayeuk daripada keukayaan-keukayaan geutanyoe. Dan nyang sangat seudeh lom taeu TNA agam, TNA inong nyang barokon sangat patriotis, sangat gagah-gagah diseugan oleh bansa droe teuh, dihargai oleh bansa droe teuh, dan mandum dipeumulia geutanyoe karena kompak. Ban seunisab lagée doa nyan sabe geupeutrang bak geutanyoe oleh indatu geutanyoe nyang ka geutinggai geutanyoe. Tapi uroe nyoe takalon, setelah terjadi MoU Helsinki, ibarat geutanyoe nyoe ka cebre bansigom donya. Seakan-akan geutanyoe lé hana lé ban seunisab lagée doa. Ka jeuet geutanyoe meumusoh-musoh, hana lé tameurakan-meurakan. Maka dasar nyoe kheueh lôn peuhabéh watée. Karena lôn umu lôn 58 thon. Mungkin uroe nyoe jeuet neunonton lôn deungon suara-suara lôn untuk mengajak ureuëng-ureuëng droe meusaboh droe. Dan bék sagai na lam pikeran ureuëng droe nyoe keupeuntengan pribadi lôn. Hana mungkin lôn akan lôn teumé jabatan-jabatan ketika lôn bergerak dari nol kembali sinoe untuk keupeuntengan pribadi. Seandai jih lôn ingin jabatan beuneuteupeue lé ulôn, kon sinoe nyang lôn bergerak. Pasti lôn akan bergerak dalam pemerintahan nyang ka sah, nyang ka na saboh pemerintahan nyang jelas. Teuntée lôn akan lôn tamong lam partai, teuntée lôn akan lôn tamong dalam konsep, dalam sistem-sistem pemerintahan Indonesia nyang ka jelas. Akan lôn teumé kesempatan-kesempatan untuk kepribadian lôn. Nyoe beuneucam lé ureuëng droe. Lôn meusumpah sabe-sabe. Sabe-sabe lôn sumpah pakon, semoga droe-droe nyoe bék neukeumbangkan fitnah, bék neuserukan-serukan perpecahan lom di antara geutanyoe. Bék neukalon watée lôn beudôh seakan-akan na keupeuntengan pribadi lôn di sinan. Nyoe lôn sumpah demi Allah, keutika lôn na peurintah gob, peue nyang lôn peubuet nyoe, maka phon lôn lôn teubiet dari agama Islam bék geuteurimong syeuruga lé Allah. Beugeutramong lôn dalam neuraka lé Allah. Keutika lôn nyoe na kana suruhan digaji lé gob, dibayeue lé gob, maka aneuëk-aneuëk lôn beumaté mandum ateueh pajoh peue nyang ka dibayeue lé gob nyan. Nyoe teurakhé lôn meusumpah bak ureuëng droe, bék sampai ureuëng droe mantong hana sép ék neupike toh nyang beutôi, toh nyang salah. Uroe nyoe pakon lôn serukan bahwa Malik dan Muzakir Manaf dua droe nyoe nyang harôh tanggung jaweueb. Hana lôn lakée tanggung jaweueb bak laén-laén mandum, hana peunah lôn lakée tanggung jaweueb. Karena awaknyan peumimpin geutanyoe. Karena awaknyan panglima geutanyoe. Göt Aceh karena awaknyan. Brok Aceh karena awaknyan. Uroe nyoe Aceh teungoh kondisi brok, syedara-syedara di bawah nyoe. Maka peureulée teukeumbalikan persoalan Aceh uroe nyoe bak rakyat. Nyoe nyang lôn inginkan, syedara-syedara lôn. Kru seumangat keu droe mandum. Meunyoe na salah-salah ureuëng droe neupaham keu lôn, awai lôn buka pintoe meuáh keu ureuëng-ureuëng droe mandum. Droe nyoe hana dosa ngon lôn. Dan meunan cit keutika lôn na salah meucreh até keu ureuëng droe, lôn lakée meuáh bak ureuëng-ureuëng droe. Tapi hana urosan lôn ngon peungkhianat, hana urosan lôn ngon peunjajah, karena awaknyan kon dosa ngon lôn. Karena awaknyan dosa ngon bansa Aceh, dosa ngon ideologi, dosa ngon Allah Subhanahu Wa Taala. Lagée nyan mantong kru seumangat keupada droe mandum. Sigoe treuk lôn peugah bak ureuëng droe, lôn hana peureulée jabatan sapeue-sapeue sinan. Keutika singoh Aceh nyoe merdeka, meukeue singoh atawa lusa sijeuem teuk geudeklarasi keumerdekaan lôn beugeucok nyawöng, ya Allah. Keutika lôn mantong udeb pun dalam merdeka, lôn hana peureulée jabatan sapeue sinan. Beusapam neugara lôn bék na sinan. Bék neupeugah lôn untuk jeuet keu meuntroe dan jeuet keu nupeue. Demikianlah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.